Hey, y'all, come look at this. Lasi lason avarsai akimi kevan ahut abangke lason alam kipipon mate akoi kipipon mate pin kopine atangka panglimchok lason kipipon social media along penang an mane athe ilitum Karbi Anglong a-representation ke alangli helo first citizen lo, lasi alangli ke Assam punon, All India punon, alangliphan ke anuttin ta chini, lasi lason akoi sili akoi abangke itum piponpedet nangji, lasi la-an chiningrisi laso aphuthak ansose ako pu alangli Komol Kathar pen le pathan thupon nang, lasi panchol neli lamthe ke. Ahok lo, kedamtang Matijong 6 arni, neli Sampri Me paper along paklangpon, dak Dongkamukam High School along, don ri-hini kedokok ajoine confuse detlo neli abang ta. Isi abangke donated by Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang pulo. Isi abangke tender call det ajoine si neli ta confuse detlo. Pusitame non hala a-gate binong abangke la school alongsi dolang. Isi a-gate abangke non la tovar pathe pulo, la ilitum chinghon ai CEM Tuliram Ronghang kadonate vek a-gate abangke non tovar pathe masi haino ikdaklo, lasi chok pula. Tang sitame neli ta chidiletpo lapen ke share atum an sitame labangso chirimo beda masi neli pen chiningrilo lapen abangphutin le post lapen ke share atum an ta puthot chirimo beda masi neli ahin pen chiningrilo. Lasi Karbi Anglong arat do-an sitame manghudun nangnelo, lasi anuttin abangphu le social media along post sitame labangso ke-post atum aphan ta chiningrilo, ton kadokave ta kadelete aphansi. देखिए, करते हैं मोहब्बत इनसे, सपोर्ट करेंगे, लेकिन मोहब्बत टू वे होती है सर। मोहब्बत दो जगह से चलती है, ऐसे मोहब्बत नहीं चलती। एकदम इन्होंने वक्त बदल दिया, जज्बात बदल दिए, जिंदगी बदल दी। 119 पे इतनी अच्छी पार्टनरशिप चल रही थी। ओ भाई, मारो मुझे, मारो, मारो मुझे, मारो, मारो। नहीं, ये मजाक हो रहा है, एक सेकंड यार, मजाक हो रहा है।